mahita asini roha marihamu do dame nasien de batamatar nasien na Tuhan Yesus Kristus Tuhan teh. Amin. Horas madihita barita nauli na kebatan di batari hita iman tersurat di sada Yohanes 5 ayat 1 ayat 10. Ia pendengin secolma nata jalo do alai sumur do pendengin nasien di batah. Ay panidengin nasien di batah doon na tindakon na taringot to anak nai. Na porsiya di anak di bata di tiyo do panindengyo ni. Na so porsiya di bata ima bain ibana pergabus. Hala so porsiya ibana di na tindakon di bata taringot to anak nai. Jalur do pandengyo ni nang di basa-basa di bata do tu hita hanguluan sa giling na. Jala di bagasan anak na do hanguluan ni. Iya di ibana anahi di ibana dohangun dua ni. Yesu di ibana anak ni di bata dan di ibana hangun dua ni. Ubana husurat akai tuhamu akan aporsia di korni anak ni di bata naing botol muna naung di hamudo hanguluan nasa liling idon saat di hamudo ngasaha porsia di bagasan Yesus Kristus. Adong masada barita nama donga poda. Ima sada tuan do sada anak buah. Isada tiki neng pensiun ma anak buah ni tuan non. Ala nunga lebih kurang 25 tahun ibana gawe songon anak buah na. Ala ni amat tahun pemborongon manang tuan non dipikiri mana manu ngalambat gawe amat tahun lebih kurang 70 tahun gawe songo karyawan. Hidup tuan nemat ibana horas mau ala nunga pora dobi hopang 25 tahun nagawe karyawaku. Ala ni adorang sopi siuko ninarbani ibu matu sada tempat babangu maju sada bagas isong ninarbani oma berpuri karena adorang sopi siuko ninan dungi doloi amat tema tukang ne anak buah neng jala didok sedia ma anggaran songo dia ma sadok pasa amat ho baga mabain songo dia pe biaya songo dia pe sudi perabot do nang sini bagas na do nang akka aksesoris na siya maaw mananggung baga mabain inna tuan nema tutukang neng alay pede cerita di nama nukang ibagaso ni mana saya berpikir mah tukang naon ngalubi kurang 25 tahun iba anak buah ni bayon song-song ni do dangarong perkembangan dalam pertumbuhan dangarong wala song ni do amat totueu narana dunia asal dibangun mabagason kaya nang pola diperdulian mana aka aksesoris na do kebutuhan do kekuatan ni bagason na beting sae holani do dipikiri ibana sado singkat cerita dong higa-higa hari saya mabagason lain di mana tuan nunga saya bagasi inna marupane nung saya romatone ditugiyong ma jala di ida mabagasi toho ma nunga saya usongoni romaton non lasraku bagi dahopang nunga 35 tahun ko jala neng pensiun mahopang sianao alani songon las nirohako jala songon dalakku medok muliante nung lubi 35 tahun ko anak buahku nung lubi 35 tahun ko dia songon dalan nelas rohaku bah ulimatu sada hadiah ima bagas na tinukangamon di homa pahangunin songgo marohani amat teh agu Tuhan anggo wotuhian nalaw dia ngunon anggo wotuhian bagas ulah tu liam na tuaw na bayno ko kaksisuris na baga do nang songoni di bagasan na songoni bangunan dadang bayno ko salah-salang aydang tardok iba nabi alang dia makarong asaha porsya adu nang bereng tadi si nanang tabereng ima ala di bagasan barita namar donga pure gawe hurang memuaskan hasilnya hurang memuaskan dungo dunia i mana kaningane na karyawan ne anak buah ne alanya ala saya
dan diri mange ala saya orang mernida i manakkan dengan ini di bagasan hadirion ala ni dia makadunga saha porsiao lo si denero si Yohanes tuhuriana perjuli di hati dak kun ibana kesaksianna di panidangyon ni manedo puhama marpanidangyon dia tidak kun ibana do ima sada panidangyon isi do Jesusi alama saya ragu do colon mahuri na kurangan dihuriakan perjuli meragukan ala niak kapangajarion udah hadiyun bahkan udah manang ajaran gnostisisme na mengajarkan nasoporsea bahwa Tuhan itu tidak mungkin manusia dan mungkin debata gabi colma alani diragukan nasi dong hadebataon hasitulu sadaon ni Yesus Kristus hasitulu sadaon ni debata hidup benar di panidengin nasongon hidup takas di pasahan si Yohanes asa marhite panidengin ni ima kebaranan ni mana dihataon ma diturpukon hidup benar multi di ayat 1 ayat pitui ay marhiti panindangyon na may hidup di banaro dilihod di bata do tulu gabisa da panindangyon sumud Jesus anak ni di bata nani ida ni si Yohanes nani dakon ni ibana somon si siya ni di bata hidup ibana kani ima dia tidak ko marhiti ay marhiti mudar marhiti toddi ay na marlapatan ima sada panindangyon marhite padidiyun nabadiya marhite padidiyun nabadiya ima aik hingga bisa dalam marnida iman na debata patupang itu nata hapor siyai padidiyun nabadiya samud dan hanta manada iman kay odo anak kakulongan ni rohak na di bagasan aik yung bagasan padidiyun ni tahapor siyai do padidiyun nabadiya ima pasoraton lau macalo harajan ni debatan baru marhite mudar hama mate ni Tuhan Yesus Kristus marhite mudar neido marhite hama mate neido ga bisa dapat dengyon na tutu ibana di batahan hehe amatna italu do hamate ni baru imana kene marhite ulau ni toddi porbadia do ima nasomun naga bisa dapat macalo penting ni anan ini dia makadonga saha porsia laos ido nanay dito si Yohanes di bagasat trupukon asat di bagasat trupukon pe diarahod bihita marhite jamita marhite apa ni bata taringot tu hasitul sadaw ni di bata bohama panindangyon ni na porsia taringot tu Jesus songon anak di bata ado na buy siya tidak kunot taringot tu Jesus jalawhan dinang tabiki dinang tahatang dinang tahamudu unang makopo saruba na king songon barita na mardonga pude ala git ala dang dia tidak kun mana ala ragu-ragu ibana ala gabe dapos roana sehingga kurang memuaskan yang godilo ni mana nak ngani sian hapor siaw dihangu duang ni mana nak ngani sian las diroha tu nak baga mabena bagasi tu baga masudi isina do kekuatan nak kekokona alai ala logika ala berpikir manusia so tidak di si Yohanes asa nama jalu Jesus on the unang dipakai logika unang gabe tadok dan mungkin dia bata gabe colma hal-hal langsung do na pinasa ni si Yohanes asa di baga sa turpo tope tumas sa api do molo di hatam dipangi do ima di ayat 10 takas na porsi di anak di bata di tiup mapandeng may dah molo porsi di hita di bata bata tiup map kesal syate panidangyo te tiup manin nasi Yohanes hidup benar di pangungkap tulu ayat 10 sadi jelas di pangungkap tulu 10 sadi tiup manadiho unang adong membuat palmi lawatan nasa ada pengajari yudi peganglah iman tiup maha porsyami siapa panidangyo ni porsyam te ido anguna so porsyam di bata hidup benar aping gabi pergabus jalan dan gabi dua ngama alaiha ala 6% di bata ido nakkan dengan panidangyo ni gabi ta saloma hanguluan saliling midiling macalo hatuan macalo hatana macalo enang dia mengudu di bagasan ibadah
Asa songon ini dia makarong sa porsyaon. Ia panidangyo tay ima panidangyo na manguru di bagasa Jesus. Ha porsyaon tay ni manaking nara sa kabona hita do to kata Jesus Kristus. Di bagasa ka Kristeno tay pesongon ido. Di ha Kristeno tay tari dama panidangyo ta songon hau doho ratim ne. Lapatan na unang madua hita sian. Batang ne madua hita sian. Haune mulu madua hita san batotura kangani dang bui hita mar panidangyo dang bui hita mar perbue alanunga lepas siabuna ikko sakabona do hita lapatan na mulu nunga sakabona di bagasan Jesus Kristus gabi tau mahita di bagasan ibana gabi songon ido bena manotong di hanguluani dapot tama tuppal hangulani dapot tama tuppal nasyid di bata ido bena nakangani jala oddo panidangyo naun di basa-basa di bata hita ima hanguluan salilinga jala di bagasan anak ido hanguluani jala di ibana do haluauni ima hanguluani lapatan na di bagasan Jesus do di bagasan ibana do ima nakangani tajalo haluan tajalo pasu-pasu alani buhama hita unang be mabir hita unang talu hita asal nang madebu hita jangan pernah melupakan Tuhan dalam hidup kita unang tapangasa bipikir ta ali tapangasa ma panidengin di hapor syatay ana di bagasan ibana do tajalo anu tajalo pasu-pasu tajalo hangudoni hangudon na manotong na saliling na ido no porgunay nang luan na manotong na ro di saliling na jala jamite ido na pinasa itu pokok hitam pengajar Yonido dan pinasa ni si Yohanes si tulusa daw ni di bata ido hangudwan ni na manotongnya alanya ala di bagasan Jesus do haluani diliyo do hita dia ma na perjulu diliyo do hita haluan na tarjalame pergi di Yohanes dulu ayat 10 di Yohanes tulis 10 holong ni rohani di bata peluau kita pola do dilo anak kasadi asanang mati kerup napor sia di ibana. Nepa dua hun tajano di ibana keng halak na mangudu di bagasan na manotongi di bagasan panidangion di bagasan nguru na manotongi ima Jesus Kristus ido benata ida di Yohanes 10 ayat 27. Dami do uleo diam. Lapatan na di panidangyo tay di leo do dami dita dami do di leo to akan namar panidangyo ido hanguluan namar tongi dame tu roha dame di ngulu dame di pakobasyon dame di keluar dame nang di hudia dame nang di panmulota ido gak bisa ada jaminatan baru di leo do tu hita imana kaningani di cu di basah di leo do tu hita ima kelekaan Olo hata istilah kelegano di pasabang di kelegano di leodo di dauni itu benar di Matius 10 ayat 20 Romahamu nadu jalan sora asa upasona kamu napatana jujun na Tuhan Yesus ima taring Tuhan ngono nama nutui molo hala nang rutu ibana dak ya kawatir dak ya ragu-ragu ibana dak songon amatana kalingan tukangi saya ragu-ragu ibana nama anak di bagasa gua ragu-ragu ibana bangun jawi alanya ala orang do panindengin do kesasyen di mana sehingga di panindengin do kesasyen di mana beragu-ragu gimana akhirnya orang memuaskan alih Roma itu Yesus jala totong mata ingon dia me keraguan tanah salilingon Allah kebutuhan kita ubagas drama lo tajaha di dokter ingon di Filipi 4 ayat 10 syai takas do di hatahon si Paulus di si taringo tu ima taringo tu ngulu ni na porsi nang ngulut ta dia me unang mabir kita di ngulut taon taringo tu akka namasa di permulut ta itu bener di Filipi 4 ayat 10 sieng alai guhan di bataku do nasa nariko dihamu obar tu hamuron ni dihasa ngapuni di bagasan Kristus Jesus jadi ala nang di bagasan Kristus Jesus guhan di batado nasa narikot alani pernah orang mabiar jangan pernah melupakan Tuhan di sudi panggoy miton ningulut tahun itulah apalana ni igin ni trupuko dia makadong asaha porsiaw asa tung takas
nakan dipangido siya kita di sosohon ima takas macalo Jesus gabi si pelurita takas mahapor siya songo Jesus na hangulun na sanilin takas matajalo ima naung ro iba na mga lehon hay baruam di ngulun na por siya na parpui tiyok ma hati dakum panidang yu taido mabay panadota takas na por siya hitadi ibana. Amin. Muli ate mariho ali Tuhan di bata marhiti hatam na bedi. Amin.